أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца бицине буго палихъабазухъе ин, балъгоял жал лъалил абулел чагӀазухъе ин. Цинги гьелда хурхараб гӀазаб букӀине буго, гьелъул хӀакъалъулъ шаргӀалъул хӀукму кинаб бугебалиха. Нилъеда лъала гьаб заманаялъ гӀемер чи вуго, гьел палихъабазухъе, гьединго балъгоял жал лъалилан дагӀба балел гӀадамазухъе, гьединго цоги-цогидал батӀи-батӀиял гӀадамазухъе хьвадулел гӀадамал гӀемер руго нилъер заманаялъ. Гьанже аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, гьелда хурхун гӀемерал хӀадисалги рицун руго, Къуръаналъул аяталги руго. Гьанже гьениве ине инсан тӀамулел жаласан кколаха жинда тӀаде бачӀараб балагь-къварилъи. Балагь-къварилъи тӀаде бачӀараб мехалъ, инсан кӀанцӀизе бакӀ лъугьараб мехалъ, гьанже пуланаб бакӀалда вугев балъголъи лъалев чиясухъе ун лъикӀилан абураб пикру бижизабула гъосда жени шайтӀаналъ. Амма Аллагьасе щиб бокьун букӀунеб лагъасда тӀаде бичараб балагьалдалъун? Аллагьасе бокьун букӀуна лагъасда тӀаде балагьги бичан, тӀокӀаб кӀанцӀизе бакӀ лъугьараб мехалъ, квермалъ базе бакӀ тӀагӀараб мехалъ, жиндего жиндир лагъ вуссине, жинде гьардолев, хӀелулев жиндирго лагъасул гьаракь рагӀизе бокьун букӀуна Аллагьас. Гьеб гьаракь Аллагьасда рагӀизе течӀого, гӀадамал хантӀан доб балъголъи лъалел чагӀазухъе рекерула. Цинги гьелдалъун тӀаде бачӀунеб пасалъи нилъеца гьабсагӀат аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи вассалам, хӀадисалдасан баян гьабила. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугониги, жив вачӀарав, жинда цебеккун араб жо лъалин абун дагӀба балев чиясухъе, гьединго бачӀунеб жо лъалин абун дагӀба балев чиясухъе, فصدقه, жинца гьел чагӀиги ритӀухъ гьарурав, гьезухъеги арав, гъоз бицунеб жо битӀараб бугилан абун ракӀалдеги ккарав. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم». Гьев чи аварагасда рещтӀараб дин, Къуръан гьереси гьавурав чи вуго гьев. Гьелде капурлъарав чи вуго гьев. Цоги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонаниги, гьел палихъабазухъе, балъго жал рицунел гӀадамазухъе арав, жинца гьез бицунеб жоги ритӀухъ гьабичӀев, гьезухъеги арав, гьездаги божичӀев, Аллагьас гьев чиясул 40 къоялъ бараб как къабул гьабуларила. 40 къоялъ гьесул кигӀан хӀузуралда, кигӀан лъикӀ как баниги Аллагьас къабул гьабулеб гьечӀо. Просто гьал чагӀазухъе иналалъ. Гьединго гьеб буго гъозухъеги ун гъо ритӀухъ гьаричӀонани, гъозухъеги ун гъо ритӀухъ гьарунани, гъоздаги божанани, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, сагӀат нилъеца бицараб хӀадисалда рекъон, гьев чи аварагасда рещтӀараб Къуръан гьереси гьавурав чи вуго, гьелде капурлъарав чи вугилан. Лъабабизеги, гьезухъе анани гьадинго, цоги унев чиясда цадахъ, гъоздаги божуларев, гъоз бицун жуги къабул гьабуларев чи вуго, гьадинго къабул гьабулесда цадахъ анани, гьеб жо кӀудияб мунагь буго. КӀудияб мунагь буго, щайил абунани, доб мекъаб шаргӀалдаса бахъараб жоялда тӀад рекъеги, гъолдаго релълъараб жо кколелъул, цинги гьев чи ккола кӀудияб мунагь гьабурав чи, цӀакъ кӀудияб мунагь гьабурав чи ккола гьевха. Куфруялде уне иш гьабулев чиясда цадахъ арав чи, гъос гьабулев жоялда рекъон гьечӀониги, гьав чиги гӀахьаллъулев вуго, гьасдеги гъолъул цӀал щвечӀого хутӀулев гьечӀо. Бусурманчиясда ракӀалде щвезе ккела гьединаб заманалъ, гьединаб моменталъ аварагасул хӀадис, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, Аварагас абура, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам: «Ман тагӀаллакъа шайъан, вуккила илайгьи». Щив чи вугонаниги, сунда букӀаниги жив хурхарав, гьев чи Аллагьас гьел чагӀаде тӀамун толилахъ. Гьезде рехун тола Аллагьас гьев кумекги гьабичӀого. Балагьила, Аллагь гуреб батӀияб жуялде жинца мугъчӀвай гьабурав, таваккал тӀамурав, гьездехун хурхен гьабурав, жинде бигьалъи гьабиялде хьулгун. Гьев чиясе лъикӀлъи кисан тӀаде бачӀунеали балагьила нуж. Цинги Аллагь вугилаха гӀадамазе лъикӀлъи гьабулев, гӀадамазе баракат лъолев, рахӀмат рещтӀунев. Гьеб рещтӀинабулев Аллагьасда хурхинчӀого, гьесде вуссинчӀого, батӀиял чагӀаде вуссанани Аллагьас гъозде рехун толила гъов. Цинги гъосие кумекги гьабуларила. Цогиги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъедасан гьечӀила. Ай, нилъедасан, бусурбабадасан, жиндир умматаласан гьечӀила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Умматала гъорлъа рахъулел руго гьал чагӀи. Щив чи вугонаниги жив, гьел палихъабазухъе жив аравха. Жив жинцаго пал тӀамурав, ялъунани гьезухъе арав. Я жинцаго тӀаме гъос, я жуго агъуе, я вачун агъуе, батӀалъи гьечӀо. Гьединго жинцаго сихӀру гьабурав, живги разилъун цогияз жиндие сихӀру гьабурав. Гьединго цебеккун хадуб бачӀунеб иш лъазе тӀалаб гьабурав лъалил авле чагӀазухъеги ун, я жинцаго гьабе гъоб пал тӀамун, ялъун цогиязухъе а. Гьев чи нилъедаса гьечӀила абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги аварагасул умматалда гъорлъа, бусурбабазда гъорлъа вахъулев вуго гьев чи. Бусурбабазда гъорлъа вахъараб мехалъ, мусулманчи гурил абураб мехалъ, гъов чи цоги батӀияб диналъ чи кколаха. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб цебеккун рехсараб хӀадисалда гъорлъ рехсон буго сихӀруги. Гьеб сихӀру ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рехсараб бищун чӀахӀияб анкьго мунагьалъул цояб. Аллагьасде ширк кквей, куфру, Аллагьас цӀунаги гьелдаса, чи чӀвай, цинги гӀайиб гьечӀел руччабазда бугьтан лъей, къахӀбалъиялъул. Гьединго ятимасул боцӀи кванай. Гьелда гурелъун цоги-цогидал чӀахӀиял мунагьал руго, анкьго мунагь сихӀруги буго гьелда гьоркьоб. СихӀруйилан абулеб жо щибха кколеб? СихӀруйилан абулеб жо ккола цо жоялъул хӀакъикъат цоги жоялде сверизабиха. Ай, цо жоялъул хӀакъикъат гӀадамазда бихьизе, лъазе тунгутӀи. Гьеб сихӀру диналда жаниб чӀван къотӀун хӀарамаб жо буго. Гьеб чӀахӀиял мунагьаздасанги буго, киналниги гӀалимзаби рекъон. Гьеб бегьизабурав чи цониги гьечӀо. Цинги гьеб сихӀру цо-цо мехалъ куфрулъун букӀуна, куфруялде унеб жолъун букӀуна, цо-цо мехалъ кӀудияб мунагьлъун хутӀула гьеб. Гьединаги моментал рукӀуна гъолъул. Нилъеда цебеккун рехсана хадуб палихъабазухъе иналъ гъолда гурелъун. КъуртӀубияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гӀалимзабаз абунила, сихӀру, куфру, ширк, гьебгун цадахъ гурого тӀубазе, камиллъизе рес букӀунаро, гьеб лъугьине рес букӀунаро, куфруялде ун, ширкалде ун гурого. Аллагьасде капурлъани гурого сихӀру лъугьунарин абулелъул. Гьединго Аллагьги тун, Аллагьасул бакӀалда шайтӀан кӀодо гьабуни гурого чиясухъа сихӀру лъугьине рес букӀунаро. Или гьединав чиясухъе ин, цинги гъолдаго релълъарав вукӀинарищ? ГӀаишатидасан бицунеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьаялдасан, гьелъ абунила: жийги аскӀой йикӀун, цо гӀадамаца гьикъанила аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, доб балъгояб жо лъалел чагӀазул хӀакъалъулъ. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел чагӀи гьадингосе чагӀи ругин. Гьадингосе чагӀи руго, гӀамал гьабизе бегьулел чагӀи гурин абун. Нахъеги абулеб буго гъоз. Гъоз бицунила, битӀун бицунила цо-цо мехалъ абулеб буго. Гъоз бицараб жоги кколелъулила хӀакъикъаталда. Гъолда данде аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьездасан бачӀараб гьеб битӀараб жо, ай гьез абухъе лъугьараб жо, гьеб буго хӀакъаб калима, хӀакъаб рагӀи. Доб жиназ жиб ракӀалда цӀунун, гьагъав балъголъи лъалилан дагӀба балев чиясул гӀиналда жаниб жиб пураб. Гьеб жо буго гьеб. Цоги риваяталда буго, гьев балъголъи лъалилан дагӀба балев чиясул гӀиналда жаниб кидал гьалде гӀамал гьабизегӀан пулила шайтӀаналъ гъоб. Цинги гьеб гъоб такрарги гьабулила. Цинги 100 мекъаб жоги, 100 гьересияб жоги, цо битӀараб жогих. 100 гьересиги жубазабун, цо хӀакъаб жо лъолила гъосул гӀинал жаних. Гъоб цо жо лъугьараб мехалъ гӀадамазда кколила гъоб, цинги гъосда балъго жо лъалеб бугин, гъосул цо пуланаб къуват бугилан мух. Гьанже гьеб балъго жо лъаялда тӀасан устарзабаздаги, цинги вализабазда лъала гурищин абунани, цинги гьелъул хӀукму шаргӀалда жаниб батӀияб буго. ШаргӀалда жаниб гьелъул хӀукму буго, Аллагьасде гӀагарлъун вацӀцӀалъарав чиясе Аллагьас жинцаго балъго жо лъай кьолилан хъвалеб буго. Аллагьасда жиндаго хасаб балъголъи гуро, гъозие кьезе бегьулеб балъголъих, гъо раккизаризе бегьулеб балъголъ. Гьедин букӀинчӀони, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъ заманалъ гьадинги-гьадинги букӀинилан абураб жо киса босараб жо? Гъобги балъго жолъидал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир заманалда жанив жив чӀаго вугеб мехалъ, рикӀкӀена гӀемерал лъугьа-бахъинал руго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, лъугьунеб бугеб жо бицараб. Мисалалъе босанани, Муътаталъул гъазаваталда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъазаваталде унел асхӀабзабазда абун буго тӀоцевесев: нужер бетӀер гьав вукӀине вуго, гьав вукӀине вуго, гьав вукӀине вуго, лъабго асхӀаб, Зайдги, РавахӀатил ГӀабдуллагь, цинги гьединго дов чигиха, ЖагӀфар, Абу ТӀалибил ЖагӀфар. Гьел лъабалго рукӀине руго, гьезда хадув нужее бокьарав чи тейилан вух. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинаялдаги вукӀун, Муътаталда чанго километралъ рикӀкӀад бугеб бакӀалда лъугьунеб жо бицунеб букӀун буго. ГьабсагӀат Зайд чӀвана, гьанже РавахӀатил ГӀабдуллагьица босана, эв чӀвана, ЖагӀфарица босана, эв чӀвана, гьанже Аллагьасул хвалчен абун цӀар бугев Халид асхӀаб вищанин абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинаялдаги вукӀун гьадаб жо лъугьунеб мехалъ. Гьединал лъугьа-бахъинал гӀемер руго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго ГӀумар асхӀабас доб минбаралдаги вукӀун, дол вагӀза гьабулев вугев чияс доб мегӀералъул рахъ цӀунейилан абун ахӀараб. Доб аскаралдеха, дова рикӀкӀад гъазаваталде араб аскаралде, доздаги рагӀараб, доз рагӀанил бицинеги бицараб. Цинги гьединал лъугьа-бахъинал гӀемер руго. Гьел руго Аллагьасул диналда тӀад чӀун, цинги Аллагьас бихьизабураб къагӀидалъ хьвадарал гӀадамазе Аллагьас жинцаго кьолеб жо буго гьеб. Гьелда щибниги щаклъизе бакӀ бугеб жо гуро гьеб. Ва амма гьаб нилъеца бицунеб жо буго шайтӀанияб. ШайтӀанияб балъголъи лъаялда бицунеб жо буго нилъеца гьаб. ШайтӀаналъ ракӀалдеги рехун, внушатьги гьабун, гъо чиясда жиндаго балъголъи лъалилан ккезабун, яги жиндие цо выгодаялъе, пайдаялъе гӀоло гьеб хӀалтӀи биша, жиндирго пишалъун ккун. Цинги гъолда жаниб гӀемераб тӀаде бачӀунеб, рикӀкӀен гьечӀеб гӀемераб магӀишат бугелъул гъо чияс тӀаде бачӀунеб. Чияс цо дарман къотӀарав чияс кигӀан гӀемераб жо кьелареб, жинда цо, жиндир цо букӀинесеб жо яги жинда тӀаде бачӀунеб балагь-къварилъиялъул чияс бицананих, гъолда гъоги божанани. ТӀубараб бугебщинаб, бетӀергьанщинаб жо кьелареб чияс. Цинги гьединал жал нилъер заманалъ гӀемер рукӀуна. Цинги гьединал чагӀазухъе инеги бегьуларо, унел чагӀи риччазеги бегьуларо, гьелдалъун диналда жаниб кӀудияб пасалъиги бачӀуна, гьелдалъун баракат гьечӀолъиги бачӀуна, цо нилъетӀе бачӀунаро, киназтӀего бачӀуна. Цинги Аллагьас цӀунаги гьелдаса.